Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа. Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа рредакциа ажурналистцәа. Астудиаҿы Фатима Џьапуаԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Гагра афымца лашара еиԥҟьарада ирымоуп, ауааԥсыра ӡрыжәтәла реиқәыршәаразы аусқәа еиҿкаауп. Аибашьра аамҭазтәи адокументқәеи Нхыҵ Кавказ имҩаԥысуаз ахҭысқәеи еидызкыло аҭоурыхҭҵааҩы Селчук Сымсым ишәҟәы аӡыргара мҩаԥысит. Ҵыԥхи сынтәеи ирҿурԥшуазар, атуризм ахырхарҭала сынтәа аҳәынҭқарра иаланагалаз ашәахтәқәа акырӡа еиҳауп. Гагра араион аҿы амшцәгьа иҟанаҵаз аԥхасҭа ахҟьаԥҟьақәа раԥыхразы аусбарҭақәа ҩнапыкла аус руеит. Афымца лашара еиԥҟьарада араион зегьы иамоуп. Акызаҵәык иахьазы ақалақь аҿы аӡрыжәтә ыҟаӡам. Аха араион аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аҟәша аусзуҩцәа ауааԥсыра амашьына дуқәа рыла аӡы рызнаргоит. Ҳкорреспондентцәа аус руан Гагра. Шәахәаԥш иаздырхиаз анҵамҭа. Гагра араион афымца аҟәша аиҳабы Аслан Аиба иаҳирбоит аӡы зҵалаз афымца ихшарҭақәа. Иаҳзеиҭеиҳәеит амшцәгьа шыҟалоз здыруаз Амшын Еиқәа афымцамч аспециалистцәа ргәы шырҽаныз. Аԥшагьы аасуа амшын ацәқәырԥа шьҭыҵуа ианалага аамҭазы рҭыԥқәа рҿы итәан, иаразнак иҟарҵашаз иақәшәеит. Афымца лашара арцәара иалагеит, уи инаҷыдангьы заа амҩа иаԥну аҵлақәа ҳрыцқьахьан азы аҭагылазаашьа даара иахәеит, аҵла амахәқәа, ацәаҳәақәа ирԥырхагамхаӡеит, иҳәеит Аиба. Ҳара иаҳдыруан амшын аҽшыҟанаҵон, аԥша андәықәла, рызегьы рҭыԥқәа рҟны иҟан аҷкәынцәа. Нас амшын андәықәла иаҳзырцәоз иҳарцәеит. Нас ауха иаҿаҳкыз ҟалеит, адырҩаҽны шьымҭан иаҿаҳкыз ҟалеит, аподвалқәа рҟны абри ижәбо араион аҩнқәа игылоу рызегьы рподвалқәа аӡы рҭан, трансформаторный панель рызегьы аӡы рҭан, аӡы хырҭоу ахәыҷқәа хәмаруеит, идәылҵуеит. Иаҳзаҿамкит ҳшәаны аӡы цаанӡа. Иацы апомпақәа ааганы, амашьынақәа ааганы, аподвалқәа что смогли откачали, нас ари аҿаҳкит, ари аҿаҳкит, в общем, шьыбжьон шьҭахьы Гагра араион рызегьы алашара роуит. Аҩнеихагылақәа рыҵаларҭақәа аӡы рыҵазҭгьы, иахьа маҷ-маҷ аҭабара иаҿуп. Афымца лашарагьы роуртә ишьақәыргылоуп. Иазгәоумҭарц залшом Гагра араион афымца аҟәша аусзуҩцәа амшцәгьақәа раан оперативла рхы шаадырԥшыз атәы. Иахьазы араион аҿы фымца лашарада иҟоу асасааирҭа амза заҵәык ауп. Амшын ацәқәырԥа ааха ӷәӷәа анаҭеит, атрансформаторқәа макьанагьы аӡы илагылоуп, арыцқьарақәа ирҿуп. Ауааԥсыра ирҳәоит амшцәгьа ирзаанагаз аԥхасҭа ду шырнаҭаз, аха фымца лашарада ишаанымхаз. Амала апроблема ыҟоуп аӡы азымхараҿы. Аӡы ҳамаӡам, алашара шыҟоу жәымдыруеи, зны идырԥсо, зны идыркуеит нас. Егьыс ԥсра ҟамлеит, Анцәа иџьшьоуп. Иауазар аԥсуаа ҳажәлар зҳауа Анцәа иҟаиҵааит. Абра ааигәароуп ҳахьынхо, ацәқәырԥа ҳаҩны иҩнамлт, аха иахьыҟалаз аԥхасҭақәа ҳахаблагьы ҳаиасны иаабеит, иаадыруеит, ԥхасҭа ӷәӷәаны иҟалеит. Уажәы алашара шәымоума? Араион аҿы иҟоуп. Гагра араион ӡыла еиқәзыршәо астанциақәа ҩба ааха аиоуит, уи иахҟьаны абар хымшуп ақалақь ауааԥсыра ӡыда иаанхоижьҭеи. Гагра араион ахада ихаҭыԥуаҩ Хана Гәынԥҳа илҳәоит ауааԥсыра ӡыда иаанымхарц азы аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра ахаҭарнакцәа рынхарҭатә ҭыԥқәа рахь амашьына дуқәа рыла аӡы шрызнарго. Ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи ракәзар, ӡыла еиқәыршәоуп, лҳәоит лара. Ақалақь ауааԥсыра ӡыла реиқәыршәараҿы аиԥҟьарақәа ҳамоуп. Анасос станциа аӡы ахьаҵалаз иахҟьаны анасос еимыхны ирбатәуп. Ари ҽнак-ҩымш рҿынӡа аспециалистцәа адхалоит. Ахәашанӡа ҳгәы иаанагоит, иаҭаху зегьы рыла еиқәыршәаны ақалақь ауааԥсыра аӡы раҳҭартә аҭагылазаашьа ҳауп ҳәа. Убри аамҭазы, нас, ақалақь аҿы аҩнеихагылақәа рацәоуп, ауааԥсыра ӡыда иҟоуп, ари даара иуадаҩуп, ахәыҷы рацәа ахьыҟоу аҭаҳцәарақәа, ашьыжь ашкол ахь ицо, ахәыҷбаҳчахь ицо, Излауала, ақалақь аусбарҭақәа уа ирызнаргоит аӡы рыҩнқәа рахь, нас ауаа аҭел иасны ирарҳәоит иарбан ҭыԥқәоу аӡы ахьнагатәу, нас убри аграфик ала еиқәыршәаны, изларылшо ала. Нас ижәдыруазар сҭахуп, ари уахгьы-ҽынгьы ицо усуроуп, иацы ауха асааҭ 8-10 шыҟаз еиԥш, ақалақь ашколқәа аӡы деинҳмыжьразы, ашкол аусура еиԥымҟьаразын ашколқәа зегьы ирылсны ӡыла еиқәдыршәеит. Ҩымш ирылагӡаны 30 машьына инарзынаԥшуа аӡы ауааԥсыра ирызнаргахьеит. Аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз Абазгаа рмҩаду аҿы аҩнеихагылақәа рахь аӡеизгарҭақәа дырҭәуан. Аӡныхтәи афатәи рзы рхы иадырхәарц, аӡыршәтә аархәалар ауп. Гагра араион маҷ-маҷ акәзаргьы аԥсабаратә цәырҵра ианаҭаз, аха ауааԥсыреи араион ахадареи рыцхыраарала аԥыхра иаҿуп. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Миллионҩык инареиҳаны аԥсшьацәа Аԥсны иаҭааит ҳазну ашықәсазы. Абри азы адырра ҟаиҵеит атуризм аминистр ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Барцыц имҩаԥигаз апресс-конференциаҿы. Излазгәеиҭаз ала, 300 нызқьҩык рҿынӡа аԥсшьарҭа ҩнқәеи ахатәы ҩнқәеи рҿы рыԥсы ршьон. Иҭиз абилеҭқәа рхыԥхьаӡара аҳасаб азуны аекскурсиақәа ирылахәын 936 591-ҩы. Атуризм ахырхарҭала ажьырныҳәамза инаркны аҳәынҭқарра иаланагалеит 743 миллион мааҭ рҿынӡа. Арахь иалоуп аиуристтә хаҿқәа рҿынтә ашәахтәқәагьы. Уи иартәеит 633 миллион мааҭ инарыцны. Ҵыԥхи сынтәеи еиҿурԥшуазар, сынтәа аҳәынҭқарра иаланагалаз ашәахтәқәа акырӡа еиҳауп. Абҵара 28 рзы Аҟәа ақалақьтә еизараҿы имҩаԥысыз аилатәара рҽаладырхәт ауаажәларратә еиҿкаара ахеиқәырхара ахаҭарнакцәа. Дара адепутатцәа рахь ааԥхьара ҟарҵеит ақалақь аҩныҵҟа абызшәазы азакәан аилагарақәа ахьыҟоу ақәҿырҭларц. Шәахәаԥш анҵамҭа. Абҵара 28 рзы Аҟәа ақалақьтә еизараҿы изаамҭанытәу аилатәара мҩаԥысит. Амш хәаԥшҭаҿы иқәгылаз азҵаарақәа ианрылацәажәа ашьҭахь, аизара зхы алазырхәыз ауаажәларратә еиҿкаара ахеиқәырхара ахаҭарнакцәа ԥшьгараҵас иҟарҵаз ажәалагала ирзыӡырҩит адепутатцәа. Аиҿкаара ахаҭарнакцәа ражәақәа рыла, хықәкыс ирымоуп абызшәа иацу апроблемақәа ирылацәажәаны уи аӡбара аҽазкра. Абызшәа ззымдыруа амилаҭ абиԥара ааиуеит аполитикаҿы. Ианшәыԥыҵҟьа, ишәыҵагылоу абиԥара ахәыҷқәа иахьа ашкол иҭақәа иандухар рнапаҿы иааиӡом. Аконституциа шәагәылаԥшыр, шәара азин ԥҵаратә мчы роуп, ус ами? Шәара аҭыԥ аҿы шәнапы иаку рацәоуп. Аԥҟара шьҭышәх, иахьа нахыс, уаҵәы нахыс, ианвар 1 нахыс бызшәа зымдыруа аҳәынҭқарра амаҵураҿы адкылара ҟарымҵааит аҿар. Аҩбатәи авитринақәа шәрыхәаԥш, зехьынџьара иану. Кики, куку, папа, мапа, иашәҭаху зегьы аԥсышәа мзар зегьы иануп. Аресторанқәа рҿы шәнеи, аԥсуа бызшәа шәахьауа. Ԥацхаҿы џьара шамахамзар акы акәым, уигьы иааиасуеит, иалагоит егьырҭ амузыка. Убырҭ аԥҟарақәа шәара шәнапаҿы иҟоуп. Иахьа азакон, абызшәазы азакон ахәҭаҷ 2015 рзы аус аура акәын ианвар 1 азы. Убри аус аузҭгьы убысҟан абызшәа зымдыруа аҳәынҭқарра амаҵураҿы администрра ани ари ҳабызшәа ахархәара, 25 абаҟоу, 23 абаҟоу, аашықәса ҵит. Абызшәа ахархәара шьҭыҵуан. Ахеиқәырхара алахәыла Александр Чамагәуа афизика-математикатә наукақәа дыркандидатуп. Аԥсышәала еиҭеигахьеит афизика, алгебра, аматематика уҳәа арҵагатә шәҟәқәа. Абызшәа атерминқәа зегьы бзиаӡаны идыруеит. Иҳәеит, абызшәазы азакәан иамоу аилагарақәа рзы ахьырхәра шрылшо ақалақьтә еизара адепутатцәа. Уи иацклаԥшны, ҳа ҳнықалақь аҩныҵҟа аӡыргарақәа, адәқьанқәа, иара ашколқәа, ахәыҷбаҳчақәа хылаԥшра рырҭаларц. Ҩыџьа шәанааиқәшәалакгьы шәазхәыци, реиҳа иарбан бызшәоу шәызлацәажәо аԥсуаа? Ҩыџьа аԥсуаа. Аурыс бызшәа. Ари апроблемақәа рацәоуп. Ақырҭуа дааины дҳақәлт, ижәдыруан. Аԥхьа иҟаз 45, 89, 99 шықәса раԥхьа араҟа ахҭысқәа иҟаз, шәа шәыхәыҷқәан ԥыҭҩык, изгәалашәо шәыҟоуп, аарла ҳаԥхыӡ еиԥш изгәаламшәогьы шәыҟазар ҟалап. 89 шықәса раан са сыкны сышьразы сыргеит, Гәылрыԥшь сҭакын. Убра иҭаркыз рҿы ҭаҳмадак днарган, уигьы азегь ҳхәахәан ҳалан, 16-ҩык ҳалан. Узҿу ус иумои ҳәа дҭҵааит, Аԥсны ақырҭцәа иганахьала анеформалцәа иреиҳабыз. Сара, иҳәеит, Аҟәа аус зуеит, иҳәеит, ас ихасыз Аҟәа аус, абас инапы икуп, Аҟәа аус зуеит, кочегаруп, иҳәеит. Уо, абарҭ роуп ҳара иаҳҭаху, иҳәеит. Аманс ҳҟамларазоуп аԥсуаа ақырҭуа иҿагыланы изеибашьыз. Аԥсуа дызусҭоу, аԥсуа деиқәзырхаз аԥсуа бызшәоуп. Хықәкы хадас иамаз ҳара ҳаибашьра, ҳбызшәа еиқәырхароуп, шәара шәҿгьы ҳзааиз абриоуп, шәара ажәлар рҿы, ажәлар рыбжьы шәырҭеит, амчгьы шәымоуп, алшарагьы шәымоуп, анцәа иџьшьоуп, шәагьы ҷкәынцәоуп, шәазықәԥароуп, шәеиҳабацәа зқьышықәсала аԥсуа милаҭ, аԥсуаа еиқәырханы ихақәҵо, зқьыла, шәҩыла, зқьҩыла, жәанызқьҩыла ихақәҵо иахьа уажәраанӡа ҳмилаҭ рзы абри еиқәырханы ианааига, саргьы ушьҭа исылшо маҷуп, шәа шәоуп ушьҭа иныҟәызгараны иҟаз. Абра ааигәа, уи зныкоума, есымша исыхьуеит. ГАИ, нас амашьына иақәтәоу зегьы ижәдыруеит. Ауаа аныргыло, дааиуеит, иаб, капитан. Уаԥсыуама, саԥсыуоуп. Уара мшыбзиа ҳәа соуҳәар, сара исгәаанамҵо, аҭаҳмада сҭатәоуп. Аӡәы исеиҳәа шәасҳәап. Нет такого порядка ҳәа сеиҳәеит. Урысшәала ҭак сиҭеит. Абиԥарала иахьа шәара шәҟынӡа иааргеит аԥсуаа. Рбызшәагьы еиқәырханы иааргеит. Шәара шәоуп изырӡуа. Абри абиԥара, иахьатәи абиԥара, шәара ма ишәырӡуеит, мамзаргьы еиқәшәырхоит, еиқәшәырхарц азыҳәан иацшәҵароуп. Адепутатцәа аилатәара зҽалазырхәыз ирзыӡырҩит, ргәаанагарақәа еибырҳәеит. Адепутатцәа рганахьала шьаҿақәас иҟаҵоу атәы ирзааҭгылеит. Ари апроектқәа урҭ зегь иҳамоуп аԥсшәа бызшәа азыҳәан, насгьы ишәысҭоит уи апроект иҳамоу. Ҳганахьала ҳара иахьынӡаҳалшо аԥсуа бызшәа ҳахаҵгылоит есымша, иҳалшо ашьаҿақәа ҟаҳҵоит. Араҟа ақалақь еизараҿгьы ҳара ҳақәҵарақәа аԥсуа бызшәахьы ииаганоуп ишаҳашьҭуа, апарламент ахьгьы, Аԥсны аҳәынҭқарра аԥыза-министр иахьгьы, абас абарҭ зегь рыла иаҳгоит. Амшынҵагьы ԥсышәалоуп ишанаҳҵо зегьы, нас иахьҳанӡаҳалшо иахьауа ҳаргьы аԥсуа бызшәа ҳхы иархәаны аусура аганахьала ҳаҿуп. Ақәҵара ҳадаҳкыларц, нас, аԥсуа бызшәала изымцәажәо, изымыҩуа аҳәынҭқарра аусурахь дрыдрымкыларц, нас, уҩыза алшара азакәан аҿгьы иарбоу. Аха ишақәнаго иахьа иацныҟәаӡом, уажә, нас, ҳара ҳақәҵара иаҳа амчра амоуп ҳәа акәӡам, ҳара ҳганахьала аӡәымзар-аӡә мап ацәаҳкӡом уҩыза аус аҿы. Ахеиқәырхара ахаҭарнакцәа ҳреспублика араионқәа ирҭаауеит, инеихьеит аиҳабыра, апартиақәа, аинтеллигенциа рахь. Ирҳәоит апроблема саркьалҵас ауаажәлар рҟынӡа инаргарц хықәкыс ишрымоу. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәгәахиа, Нарсоу Ҵылкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ишәыдаагалоит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра анҵамҭа. Уи аҟны азинхьчаратә усбарҭа аусзуҩцәа ауааԥсыра ргәы рҽанырҵоит аԥсаҵлақәа изакәанымкәа рыԥҟареи рыҭиреи азин шыҟамло азы. Аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭақәа русзуҩцәа азакәаншьаҭада агәырҵлақәа рыԥҟара, аанкылара, насгьы раԥырҟәҟәаара иазырхоу акомплекстә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡоит. Аԥҵарамза аҵыхәтәантәи амшқәа инадыркны абна цқьарцәа акрарҳара хықәкыс иҟаҵаны, ареспублика аԥсабаразы хәы змоу агәырҵлақәеи аԥсаҵлақәеи амзаҵлақәеи рыхшьаара иалагеит. Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ацуҭа амилициа аҟәша аиҳабы Рамин Гамсаниа иазгәеиҭеит, аԥҵара 30 2015 шықәса рзы Гагра араион Мамзышьха абнатә массив аҟны амилициа аусзуҩцәа ишаадырԥшыз, зыӡбахә ҳәоу ацәгьоура ҟазшьа змоу азакәаншьаҭа змам аусқәа. Закәаншьаҭада агәырҵлақәа рыхшьаара афакт азы ацәгьоуцәа Аҟәа инхо 1989 шықәса рзы ииз Чхеиӡе Гембер Гиви-иԥеи, Гәдоуҭа инхо 1997 шықәса рзы ииз Цәеиба Дамеи Валикәа-иԥеи, Лыхны ақыҭан инхо 1997 шықәса рзы ииз Ҳалуашь Алиас Нури-иԥеи рганахьала ишьақәыргылоу аматериалқәа аусҭҵаарахь инашьҭуп. Хәы змоу 64 шьапы аҵлақәа Гагратәи аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьҭаҵарҭаҟны ишьҭаҵоуп. Автомашьынақәа ракәзар, ахараԥсашәара аргыларҭахь инагоуп. Мамзышьхахь уназго амҩаҟны иргылоуп ахылаԥшра аушьҭратә пункт. Уа иҷаԥшьоит амилициа аусзуҩцәеи Гагра раион абнахьчаҩцәеи, аекологцәа, аинспекторцәеи. Ахылаԥшра агәаҭаратә пункт уахи-ҽни аус ауеит. Амилициа аусзуҩцәа арахь ихало амашьынақәа зегьы ашәҟәы иҭаргалоит, насгьы атәылауаа рыбжьара агәҽанҵара апрактикатә цәажәарақәа мҩаԥыргоит аҵлақәа хырымшьааразы. Изакәанымкәа хәы змоу аҵлақәа рыхшьааразы Аԥсны аҳәынҭқарра азакәанԥҵара инақәыршәаны ашьаус ҭакԥхықәра азгәаҭоуп. Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ацуҭа амилициа аҟәша аиҳабы Рамин Гамсаниа иазгәеиҭеит, иҳаҩсыз 2012-тәи ашықәс азы изакәанымкәа агәырҵлақәа рыԥҟаразы ишаанкылаз Аԥсны атәылауаа. Урҭ рганахьала араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ареспублика ашьаустә закәанеидкыла 257-тәи ахәҭаҷ ала ашьаусқәа ԥшьба хацнаркит. Ашьаустә ҭакԥхықәра иақәыршәан жәҩык атәылауаа. Дара заанаҵы еицәажәаны ацәгьоура ҟарҵеит, абнатә фонд ааххаӷәӷәа арҭеит. Хаҳәатәыла аҳәынҭқарратә абнатә фонди ахәырԥссарақәеи рҟны агәырҵлақәа рыхшьаара аанкыларазы Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут идҵала ахылаԥшырҭа араионтә иҟәшақәа русзуҩцәа ареспублика аҵакырадгьыл зегьы аҟны ԥхынҷкәын мзазы ареидқәа мҩаԥыргалоит. Агәырҵлақәа разырхиареи рыҭареи знапы алаку ахаҿқәа, аха уи азын иахәҭоу адокументқәа еиқәыршәам аҭакԥхықәра иақәыршәахоит. Даҽа ԥсадгьылк ҳамаӡам, Аԥсны ахақәиҭратә еибашьра 1992–93 шықәсқәа. Абас ахьӡуп аԥсшәахь еиҭаганы иҭыжьу ашәҟәыҩҩы аҭоурыхҭҵааҩы Селчук Сымсым ишәҟәы. Ашәҟәы ӡыргара аҟынтәи ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Ашәҟәы еиднакылоит Аԥсны ахақәиҭратә еибашьра аамҭазы Аԥсни адиаспореи, Нхыҵ Кавкази Қырҭтәылеи имҩаԥысуаз ахҭысқәа аазырԥшуа адокументқәеи аибашьра иалахәыз ар рԥызацәеи ахеидкылақәа рнапхгаҩцәеи рыҿцәажәарақәа. Абри ашәҟәы наӡаӡа иаанхоит, избанда Ҭырқәтәылагьы Аԥсынтәылагьы иаԥхьаз ҳабацәа, ус, ҳақәлацәа рхаҵара, руаҩшьа, рыԥсуара. Даҽа ԥсадгьылк ҳамаӡам, иара ахы ашәҟәы иахьӡу унаԥхьар нахыс иудыруеит иара закәу, шаҟа иҵаулоу. Сара сыхәҭа ахь ашәҟәы знык саԥхьеит, аҽазнык-ҩынтә снагәылаԥш-аагәылаԥшит. Изгәасҭеит даара имарианы ахархәара шамоу ҳара амузеи аусзуҩцәа ҳзыҳәан. Селчук Сымсым инапы иҵыҵыз аусумҭа Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ахҭысқәа мацара ракәӡам иаанарԥшуа, иара аԥхьеи ианеилгеи иҟаз атәгьы еиҭанаҳәоит. Рҵада шәҟәыс иҟауҵар ауеит ашколқәа рҿы ҳәа исыԥхьаӡоит. Иара убасгьы арра иахысуа ҳҿар зегьы, иарбан ротазаалак, иарбан командазаалакгьы абри ашәҟәы шаны иахысыр цәгьам ҳәа исыԥхьаӡоит. Избанзар, сара ашәҟәы нагӡаны сымыԥхьаӡацт, аха абри ашәҟәаҿы инҭкааны инагӡаны иануп, қыҭацыԥхьаӡа шаҟаҩ ҭахаз, иахьҭахаз аҭыԥқәа ааганы иануп. Анацәа ҳахәҭаахьала иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, иара Ҭырқәтәылантә иааны абри еибашьуаз иҭахаз аҷкәынцәа ранацәагьы инханы иҟоу иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Даҽа ԥсадгьылк ҳамаӡам, Аԥсны ахақәиҭратә еибашьра 1992–93 шықәсқәа ҳәа хьӡыс измоу ашәҟәы аԥсҭазаара абартә аҟаҵараҿы ацхыраара дуи адгылареи ааирԥшит аибашьра аветеран Саим Аҩӡба. Ҳаҟан абри аоперациақәа, ажәыларақәа, абри Гагратәи, ианвар, март, нас аамышьҭахь иуль, Тамшьтәи уҳәа абас ажәыларақәа иалахәыз абаталионқәа, ротақәа, взводқәа зҳәаз еиԥш, есыҽны хәҩык, 10-ҩык ҳара ҳрыҿцәажәон, ирҳәоз рыбжьы ҭаҩны, уахынла аҭырқәшәахь еиҭазгауа, иара ианиҵуа, Амрагыларатәи афронт аҟны иаҟаз аибашьцәа баталионқәа зегьы амраҭашәарахь зҳәаз еиԥш, абас 200-ҩык инареиҳаны ҳарыҿцәажәахьеит. Ҳара ҳаҟан атәылахьчара аминистрра аҟны, ҳара ҳаҟан арратә архив аҟны, военкомат аҟны ҳаҟан, ҳара ҳаҟан еибашьра анцоз Москватәи еиԥылара иалахәыз усҟантәи аиҳабыра ахаҭарнакцәа рыҟны ҳаҟан. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурых еиламгакәа, ииашаны адунеи иадыруазарц азнагара ауп автор хықәкыс имоу. Иара рзырхоуп аԥсуа жәлар рхақәиҭратә еибашьра амҩаԥысшьа иазҿлымҳау зегьы. Ашәҟәы ҭырқә бызшәала 2018 шықәса рзы Сҭампыл иҭыжьын. Аԥсшәахь еиҭеигеит Октаи Чкотуа, редакторс дамоуп Арда Ашәба. Сара даҽазнык акәым, жәамш саԥхьаргьы иҿыцны иаатуеит, аибашьра иаҳа иаҳханаԥсааз ыҟазар ҟалап, аха макьана азыҳәа иааԥшуа, Ҭырқәтәыла инхо ҳаԥсуа жәлар рзыҳәа усҟангьы иахьагьы урҭ ауаа акырӡа рылдыршеит, рҵеицәа Аԥсныҟа иаарышьҭит. Селчук Сымсым Голландиа диит, Сакариатәи ауниверситет арҵаҩратә ҟәша далгеит. 1992 шықәса инаркны, 2007 шықәсанӡа еиуеиԥшым ауаажәларратә хеидкылақәа рҿы аус иуан. Иара убри аамҭазы афольклортә ҭҵаарақәа мҩаԥигон, Ҭырқәтәыла еиуеиԥшым ақалақьқәа рҿы аԥсуаа рҭоурыхтә ҳәамҭақәа реизгара нап аиркит. Еидкылаз аматериалқәа рыхәҭак Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи Аԥсуа ҭҵааратә институти ахархәаразы ирыҭоуп. 2007 шықәса инаркны агәыԥ аԥсуараҿы аус иуеит, дынхоит Ҭырқәтәыла. 2002 шықәса азыҳәан раԥхьаӡа ҳаибадырит, иԥсадгьыл аҟны раԥхьаӡа ишьапы ықәиргылеит сашьа. Иабацәа ахьықәҵаз аҭыԥ аҟны Адеи игәарҭа ҳәа иҟоуп Калдахәара ақыҭаҿы, убра ҳаицны ҳцаны, иԥсадгьыл шьамхы дгыланы, иԥсадгьыл анышә шьҭыхны Ҭырқәтәылаҟа избоит ҳәа абас. Селчук Сымсым раԥхьатәи ишәҟәы 19-тәи 20-тәи ашәышықәсақәа аԥсуаа рполитикатә ҭоурых 2016 шықәса рзы иҭыжьын. Аԥсуа жәлар рҭоурых, ркультура, рфольклортә зҵаарақәа ирызкны еиуеиԥшым аҭыжьымҭақәа рыҟны иҩымҭақәа акьыԥхь ианылахьеит. 16 шықәса ҵуеит атәым хыҵхырҭақәа рҿы Аԥсны аҭоурых еизганы даҽа шәҟәык аиқәыршәара саҿуп. Иааиуа ааԥынра рзы убри ахыркәшара сахьӡоит, уигьы иҭажьуеит, ҳажәлар рнапаҿы иҟалартә сгәы иаанагоит. Ҭырқәшәала. Уи адагьы даҽа гәыԥк ҳамоуп, арантәи ҳара иҳауп уи гәыԥ. Диаспораҿы нас аамҭазы инхо атәым ажәларгьы ираҳарц ҳҭахуп, ҳара иҳазку, ҳҭоурых иазку ашәҟәқәа еиҭаҳәаны рызнагара. Аԥсны атәылахьчара аминистр Владимир Ануа адныҳәаларатә шәҟәы ааишьҭит. Аԥсны Аҳәынҭқарра атәылахьчара аминистрра аилазаареи хаҭала сареи ҳахьӡала ҭабуп ҳәа уасҳәарц сҭахуп. Аԥсуаа ражәаԥҟа ашьа ахаан иӡом, иажәӡом, аиашара аҽазныкгьы ишьақәзырӷәӷәаз. 19-тәи ашәышықәсазы зыԥсадгьыл иахыргаз амҳаџьырқәа рхылҵшьҭроуп. Голландиа ииз, Ҭырқәтәыла инхо, аха иаԥсыуа гәҭылсу Селчук Ешьраф-иԥа Сымсым. Уара уԥсадгьыл гәакьа Аԥсны иадҳәалоу аҭоурыхқәа урызҿлымҳаны, уи абзиабара угәы-уԥсы иаҵаҵәахны уҩымҭақәа рыла адунеи ууаажәларра идурдыруеит. Убасгьы Селчук Сымсыми, Октаи Чкотуеи, Саим Аҩӡбеи Аԥсны атәылахьчара аминистрра аиааира 30 шықәса ахыҵра иазку амедалқәа ранашьоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Нарсоу Ҵлкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәыла иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа рҭаларазы ашәҟәқәа ралаҵаразы мышқәак роуп иаанхаз. Абри азы адырра ҟанаҵоит Россотрудничество. Убри аан ауааԥсыра иргәаланаршәоит ҳазну ашықәсазы арзаҳалқәа ралаҵара аҿҳәара ишацҵаз. Аҵарадырреи иреиҳау аҵареи рзы Урыстәыла аминистрра арбагақәа рылаҳҳәозар, ҳазну ашықәсазы Урыстәыла аҵара зҵо аҳәаанырцәтәи астудентцәа рхыԥхьаӡара 324 000-ҩык рҿынӡа инаӡоит. Урҭ рыбжьара иҟоуп Аԥснытәи аҿар. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, абҵарамза 30 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ашәшьы хылоит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, адыд-мацәыс ҟалоит, аҳаракыра ҭыԥқәа рахь ақәабаа сабаа, ашьхарахь асы. Уахынла 4, 9, ҽынла 7, 12 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 15 градус. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.